Saupan tala ring kekatamung pakamalan a meyangu na bie, lalung-lalu na ring kaladua king purgatoryo a ala nang makaganaka karela. King pamidaun tamung panalangin, panalangin tiru ning Ginu tang Jesucristo kekatamu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu. Keti king yatu at king banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mu ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu parati ke mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan, ampon ing ligaya, mangga man king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia at pamayapan me ampon bilugan. Agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe parati kekayu ngan. At keka anti murin. Aliwa mu ing alang anggang kapaynawan ing pangadi tamu para karing kekatang meyangu na bie kaluguran. Pangadi tamu mu naman ing kapayapan keti king yatu. Nya idake taya king balang metung ing kapayapan nang Kristo. Kapayapan kekongan pu. In this meaning, this body and blood of Christ, all salvation to those who are sick. Yu ing Ginu tang Jesucristo, ing mibuklat king pasbul ning banua, karing mabie ampon mete. Mapalad tamu itamung ausan tanggap king keyang katawan. Ginu, e ku katampan tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Tawan at dayang Kristo, dala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka, maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening pinandit, e ra ka ya tanggap king sakramento, umye ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Dios ming malugud, kaniting sakramentu pigkalub me kekami ing mipaku at sinubling mebie mung Anak. Idala mu sana king ligaya ning pamanyubling mie ring kapatad mi kaluguran a meyangu na bie at mipadalisayan kaniting banal a misteryo. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ta pa pu. Kapabaluan pu. Anting pakibat. Kaba pung i-announce do reng announcement, atin tamu pung second collection para kareng kekatamung magpari at katekista, ne pu. Anting pakibat king panagkat ning CBCP, agkatan la ring sabla king misulud maputing imalan karing anggang Dominggu ning Oktubre at Nobyembre. Iti metung yang paralan king pamiksanmetung tamu king panalangin, ba mika transparency, accountability, at good governance king kekatamung bansa. Ing bulan ning Nobyembre, makaparikil ya anting kapigaganakan karing sablang meyangu na bie. Pauli na niti, ding misang Biyernes, midaun la anting panalangin ampong panalala para karela. Anti mu rin agkatan la ring pamilya ding mete kaniting banua, magumpisan January 2025 ing isubmit la king opisina ding death certificate da. Alang misa king Miyerkules, November 5. Pauli na ning banuahan retreat ding kaparian ning Archdiocese ning Pampanga. Yabe tala king panalangin tamu king maging matagumpe at makabaldugan sana ing karelang retreat. Salamat pu. Ita pung announcement karing panabilin na reng pung anggang meyangu na bie ngening banuang iti, mipagmisan la pu balang Biyernes ning buung bulan ning Nobyembre. Pakidala yu la mu pu reng death certificate da reng kekatang meyangu na bie king opisina, bala pung milista ketang Registry of Death, ta pung libru para karing mete, at ala ko pung nanumang bayaran king opisina. Banta pu miyabe la karing kekatang pangadi. Anti mu rin, kalupa na pu ning banggit, mag-retreat la pu reng buung kaparian ning Archdiocese. Yabe yu kami pu karing panalangin yu. Talakad tamu. Anti na ning paganakan na ning libru ning Makabeo, malyari tang midaun sakripisyu para king ikakabus da ring kekatang kaluguran a meyangu na bie king purgatoryo. Uling ngana pin San Pablo king kaduang pamamasa, alang nanuman ing malyaring makapikawani kekatamu, makapatad king pamitaid tamu king balang metung at kang Kristo. Ngeni midaun tang panalangin para karing kekatang kaluguran a meyangu na bie. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Banal a Maria, Indu ning Dios. Panalangin mu la. San Miguel. Panalangin mu la. Banal a Angeles ning Dios. Ipanalangin mu la. San Juan ning Talapaminyag. Ipanalangin mu la. San Jose. Ipanalangin mu la. San Pedro at San Pablo. Ipanalangin mu la. Banal a apostoles at disipulos ning Ginu. Ipanalangin mu la. San Esteban. Ipanalangin mu la. Santa Ana. Ipanalangin mu la. Santa Gertrudes. Ipanalangin mu la. San Nicolas. Ipanalangin mu la. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu la. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu la. San Fernando. Ipanalangin mu la. San Juan Pablo Kadua. Ipanalangin mu la. Santa Teresa ning Calcutta. Ipanalangin mu la. San Pio ning Pietrelcina. Ipanalangin mu la. San Francisco ning Assisi. Ipanalangin mu la. Santa Clara. Ipanalangin mu la. San Antonio ning Padua. Ipanalangin mu la. Santa Teresa ning Lisieux. Ipanalangin mu la. San Agustin. Ipanalangin mu la. Beato Pedro Zuniga. Ipanalangin mu la. Ikayung sablang banal a lalaki at babai. Ipanalangin yu la. Kristo, patawaran mu la ring kamalian da. Ginu, pakiramdaman mu kami. Kristo, tandanan mu ing mayap a depatan da. Ginu, Kristo, tanggapan mu la king alang anggang bie. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan, O Ginu. Ing alang anggang sala, sunlag sa karela. Mipaynawa no sa king kapayapan. Amen. Ing kaladua ra at kaladua da ring sablang tapat a meko na, king pakalulu ning Dios, mipaynawa no sa king kapayapan. Amen. Ginu, karing kekeng miangubie, kapayapan. Kapayapan kekeng adua, Ginu, para karela, kapayapan kekeng adua. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Bendisyunan na kayu ning lubus mayupaya at malugud a Dios, ing Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Ing kekatang kapagmasusyan midaun ne, ume na kayu, patibayan at patatagan yu ing pamitayid yu king Ginu at king balang metung. Salamat king Dios. Magrasyang Domingo kekongan.